Kei te tautoko a Rāhui Papa i te whakatau a Kīngi Tūheitia. I kī ake rā ia kua memeha te mana o Nanaia Mahuta i waenganui i tana rōpū i a Reipa. He mea whakaheke a Mahuta i te rārangi whai mana o Reipa i tērā tau. Engari ahakoa tērā, hei tā Papa, kāre e kore ka uaua tonu te turaki i a Mahuta i te tūru tōrangapū o Hauraki Waikato. Kia ahatia, hei tā Papa, ko te kōkiri i ngā kaupapa e hāngai pū ana ki te iwi Te matua, nei rā a Irena Smith. He pakanga mō te mana o te iwi. He wahine rangatira taku tuahine, ā, ka whakapūmautia i tēnā rangatiratanga ōna, ā, engari, ā, ōna rangatira o roto i tana pāti, ā, e hoa, e, ka tū ngā pū, ā, ka pūhia ake nei ko ngā iwi nei, nā te mea, ā, ko tā rātou e tātāmi nei i taku tuahine, he tātāmi hoki mō Hauraki Waikato. E ai ki ngā rīpoata, i kī atu a Kingi Tūheitia, kāore te Pāti Reipa i te whakamana i a Nanaia Mahuta me ōna pukenga hei mema mō Hauraki Waikato. Rongo au i te aroha ōna ki tana tuahine, ā, kua tātāmitia nei i roto i ngēnei tū āhuatanga, me tāna e whakapukuriritia ana ki te tātāmi a te Pākehā i tēnei o ngō tātou wahine Māori, wahine rangatira. Hei tā Nanaia Mahuta ki a mātou i te rā nei, e pōhēhē ana te Kīngi. Ka riro māna ngā kōrero e whakatika, e whakamārama atu ki tana iwi. I roto i āna mahi hei māngai mō te iwi, e mōhio ai a Papa he aha ngā take hei kōkiri māna. Ko te āhuatanga o ngā whare tērā, ko te rawakoretanga tērā, ā, ko te āhuatanga o te whai mahi tērā, ko te āhuatanga o te whakapiki ake i te hunga Kaua ki ngā turanga mahi, engari ki ngā turanga whakahaere kamupene. Ki reira ngētehi o ngā āhuatanga hei wānanga mā tātou. Hāunga rā ngā kōrero me ngā whakaaro a tō rāua Kīngi, ka riro kē mā ngā mahi me ngā kaupapa a te tokorua nei e whakatau te mana o te tangata. Irina Smith, Te Karere.